Og næstur á svið er að koma Pétur Þór Halldórsson, hann með reynslusögu, eins og maður segir. Hljómar mjög dramatíst, en það líklega ekki. Hann kemur frá netverslunni S4S og hann mun leiða ykkur allt í gegnum það fyrir hvað hann stendur og hvað hann ætlar að segja ykkur frá. Pétur Þór Halldórsson, gjörðu þessu vel. Halló. Góðan daginn. Já. Já, eins og sagði, Pétur Þór heiti ég og kem frá fyrirtækinu S4S sem bara partur, netverslun okkar partur á okkar fyrirtæki og ég ætla nú aðeins að segja ykkur örlítið hérna alltaf bara 10 mínútur. S4S er retail fyrirtæki sem að við sagan byrjaði 1991 og í dag rekum við 13 verslanir við rekum 5 netverslanir og við erum með líka dóttur fyrirtæki sem er S4S tæki sem eru velslegar og annað þannig að við erum í alls konar hlutum í retail hjá S4S starfa 190 manns og veltan hjá okkur á samstæðinu var 5 miljardar í fyrra Þetta bara svona að koma aðeins og hvað S4S Okkar 5 netverslanar eru skór.is sem orðin nú 11 ára var átti afmæli síðustu helgi, eða þar síðustu helgi og svo erum við með R sem Nike hlutur okkar og Ellingsen BRP tækin okkar og svo rafhjólasetur.is. Þannig að það ýmislegt í gangi í þessu fyrirtæki reynslusagan sem ég ætla að segja frá raun og veru samstarfið okkar við Edigo þegar við vorum það byrjar 2018 og með þá venjulegust vörutalningar millifæðslur og millifæðslu móttökur og uppflettingar bara á milli búða verið að senda vörur á milli lagera eins og segjum við erum með 15 lagera í búðunum og í vöruhúsinu og raun og veru tengist þessi saga netverslun okkar því að í 2020 þá tvöfaldast veltan í netinu og ég ætla að tala einmitt hennar fræja single day sem 11. november 11.11. Og 2020 að þá fáum við eða setja að koma inn 5.800 pantanir á 24 tímum. Og kerfin okkar eru þannig að það ekki neinn vara á bak við netverslunar sjálfa. Heldur finnur kerfin okkar vörurnar á þessu 15 lagrum. Sendi síðan skeiti á búðurnar eða upp í vöruhús og þetta er síðan tekið til þar. Á þessum tíma, 2020, þá þegar þú mætir í segjum bara Steina Vogi að þá já ég ætla nú að fara yfir það allar þessar búðir til kannski þekkið Steina Vogi Sketches, Echo, Ellingsen og fleiri að þá voru sem sagt þú mætir í Steina Vogi þá er á þessum degi til dæmis þá eru kannski 600 pantanir komnar til þín klukkan 9 að vísu voru við aðeins mætt fyrr Og þú ert að prenta þetta út í A4 og þú ert með blað og ert að fara að lesa númer sem jafnvel 12 stafir og ef þú klikkar á einu stafa þá koma grænir skór upp í netverslun en ekki svartir. Þannig að þetta var allt gert manuált og þegar þú ert að versla með Nike þá ertu með ennþá fleiri stafi og ef þú klikkar þar þá farið bleika peysu í stafinni svarta. Og pantana kerfum okkar af því að við erum sem sagt með 5 netverslanir og það ein karfa. Við vorum einmitt að fá velun Dynamic Web í síðasta mánuði fyrir tæknilausn ársins í heiminum. Þessum 600 netverslanir og annað voru að keppum og við fengum velunin
fyrir nákvæmna það að vera með eina körfu undir öllum 5 netverslunum. Það þú getur vera út og getur farið á skór.is, er.is eða hvað sem á versla og það gerir það að verkum að í hverri pöntun eru kannski 1 til 10 vörur. Og þegar kerfið okkar að fara að segja að hérna og þú með þetta útprentað í öllum búðum og þú ert kannski með 5 eitt kemur Ellison, ein peysan úr er nægbúðin og einu skór.is og svo eitt upp á vöruhúsi og það þarf að ná þessu öllu saman og þú ert að gera það manuál. Þannig að ástandið 2020, þetta að mótni 12. Það búið að sækja alla vörurnar í alla búðirnar og þetta raunin voru 1/3 af því sem beið eftir fólkinu. Við vorum rúmlega 3 vikur að koma að þessu til viðskiptavanum. Og við höfum aldrei, og svo kom Black Friday og Cyber Monday ofan í þetta náttúrulega setni í mánuðunum. Þannig að við vorum nánast með helmingin af starfólkinu á geðdeild bara þarna á þessum tíma. Og þetta er hérna, við horfum tilbaka og við skiljum eiginlega ekki hvernig við lifum í dag, eða fórum í gegnum dag. Að því að þetta nánast ekki framkvæmanlegt. Að því að hér sjáum við kannski, þarna eru þá einhver þennan skó, þarna næg og þá einhver þetta, þannig að það eru kannski 4-5 vörur þarna í þessum haug sem þarf að fara í einn pakka og sendast í einu lagi. Þannig að við settumst niður eftir þetta með þeim í Edigo og vildum reyna að átum með þess að setja þetta í skannakerfið og búa til kerfi sem að tæki saman pantanir þannig að við værum með í skönnunum, handskönnunum og við sæjum actually hvað þegar þú mætir í þína búð og það eru kannski 200 pantanir að þá, og það eru vörur, þú byrjar að skanna eina vöru og þetta getur náttúrulega ekki skannað eitthvað sem ekki þetta náttúrulega við vorum að díla við hellinga vandamálum í það að það var að koma vitlausar vörum inn í netverslunina þannig að það kom svartur bólun en ekki rauður þannig að, og þá tefst öll sendingin að því að það var að senda aftur og fá rétta inn til þess að senda þetta í einu lagi því við viljum ekki senda sendingarnar okkar í fleiri einni sendingu bara út af umhverfisporum og raunveru kostnaði þannig að þegar við settist niður með þeim í Edigo að þá fórum við að hanna þetta kerfi og búa þetta til inn í skannakerfinu sjálfu sem við vorum með í millifæslur og milli búða og lagra og þetta tók okkur cirka ef ég fer rétt með svona 4-6 mánuði að búa þetta kerfi til og þetta í 91 í dag, 30 ára sögu bara þess að ég þekki þetta eitthvað mesta stórvirki og það besta sem við nokkuð sem gert bara í fyrirtækinu af því að við erum single day síðan í fyrra 21 þá vorum við með ekkit ósveipa, við vorum með 6200 pantanir og einu sólring við undirbyggum okkur vísu aðeins betur, fólk byrjaði fyrir að taka sama pantanir í búðunum þetta var sótt oftar og annars lítið en við vorum 1.5 dag að koma út 6200 pantanum á móti 3 vikur og þá held ég sé eila viku að íkja þetta í hináttina þannig að við fengum sérstætt kerfi sem var fljótlegt að afgreiða pantan í netverslunni engin mistökt við tiltækt vara þannig að við vorum lausir við það því það stoppaði mjög mikið af því sem vorum að gera að við erum öll mannleg og það þarf að finna vörun í búðinni en núna færðu sérstætt þegar við opna skannan og ert að skoða netverslana pantanar og ert að fara í tínslu að þá sérðu mynd af hver einustu vöru sem þú ert að skanna þannig að þú veist hvar hún þú fljótur að finna hana og við vorum að rekna þetta núna út daginn að við erum cirka við erum að spara raunavöru cirka 2.5 mínúna ferill að skanna hverja vöru í búð við erum svona 30-45 sekundar að finna vörun í dag og við breyttum ekkert lagarnum þannig að út af því að menn eru með mynd en ekki bara einhver tölu þannig að við fórum í þetta kerfi við sjáum alla pantaðarnar við sjáum mynd af vörunni sem við kæliboks í þessu tilviki og síðan getum við séð líka að varan sem að það eru kannski 3 vörur ein út í Ellingsen
einu upp í Steinavogi og það búið að tína hann í Ellingsen og hún á leiðinni og þá ég búin að klára vöruna og svo þetta kemur að því við færðum netverslunum okkar líka í fyrra í Smáralindina og þetta sett við opnum nýja stóra Steinavogi búð og baksvæðið 350 fermetra af þeirri búð raunveru operation í netinu og við erum með stærstu lagrana í Smáralindinni, það eru stærstu búðirnar og svo náttúrulega látum við kerfi finna vörurnar þegar þú ert að panta eitthvað sem þú pantir einhver á skó að þá finnum við kerfið einhvers þar eins og við viljum að þetta leiti fyrst í Smáralindinni af því að þá er þetta komið strax upp í netverslun og svo í Kringlunni og svo út í Ellingsen og svo farið einn hringur klukkan 11, annar klukkan 12 og svo klukkan 2 en þetta hringur sem hvort sem verið að fara í fyrirtækinu að sækja og senda vörur á milli búða og vöruhús þannig að þetta eitthvað það besta sem við höfum nokkuð tíma gert í retail við getum raunverulega þrefalda veltuna án þess að bæta einum einasta starfsmanni við næstu árin þannig að við erum búin að fjárfesta mjög mikið til framtíðar ég held bara þetta eitthvað víti ekki alveg hvað slags gull þetta þetta með í höndunum sko. Þetta bara, þetta gjörbreytt lífin okkar sko. Að þessa sem ég var alveg til að segja þessa reynslu sögu hér að þetta alveg ótrúlega sko. Já, ég ætlaði að sérst að þetta okkur bara ganni, þetta var nú fljótt gert sko Íti ég bara á þetta hérna. Næsta. Þetta sem sagt helgina var 11 ára afmæli netverslunar og það voru einhver staðar í kringum 800 pantanir helgina og við vorum, það var búið að senda þetta frá okkur klukkan 1 á mánudeginum. Við erum að afgreiða innan dagsins meiri hlutan af öllum pöntunum orðið í dag sem sagt gerðar fyrir klukkan 11-12 á daginn. Og mjög mikið sótt til okkar í okkar eigin staði og svo náttúrulega postboxin og TFG Simpson boxin. Þannig að við lifum ekki við þann hérna, þá veröld að þið, viðskiptavinir, leifið okkur að afhenda þetta á 4-8 dögum eins og allar erlendar vefsíður eru meira að gera. Við þurfum að afhenda þetta til ykkar innan dagsins og í síðasta lagi á morgun. Og við erum að ná því, þannig að þetta hefur gjör breytt okkar stöðu. Þetta var ekki tímindur. Ég gæti verið inn allan dag, sko. Takk.